Аԥсни Урыстәылеи рыстатистикатә усбарҭақәа русеицура азы аиқәшаҳаҭра уажәаԥхьагьы рнапы аҵарҩхьан, аха уи иазыԥҵәаз аамҭа ахьцаз инамаданы ирыбжьарҵеит аиқәшаҳаҭра ҿыц. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит аҳәынҭқарра аҿиараҿы астатистикатә усбарҭа иалкаау аҭыԥ шааннакыло атәы. Астатистика аганахьала ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа маҷым, шәыцхыраара ахьаҳҭаххо рацәахоит, агәра ҳгоит шәдыррақәа шәколлегацәа ишырыцеиҩшо ала, иҳәеит уи. У нас много вопросов по развитию государственной статистики. Очень важное для нас направление. Я, как председатель правительства, тоже уделяю достаточно много внимания, именно понимая, насколько важна вообще статистика, менеджмент, насколько важно для управления. Хочу сказать, что у нас есть вопросы, которые требуют решения, продолжения решения. Впереди у нас ждут достаточно серьёзные реформы, мы ими занимаемся. Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә статистика афедералтә усбарҭа аиҳабы Александр Суринов иҳәеит, дара гәахәарыла ишрыдыркыло ирзааигәоу аҳәынҭқарра ацхыраара аҭара. Ҳколлегацәа ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҿы адгылара раҳҭоит, иҳәеит уи. Многое предстоит ещё сделать, потому что, конечно, статистика, она многообразная вещь, не только это население, это экономическая статистика, макроэкономическая статистика. Нужно правильно считать валовой внутренний продукт, региональные продукты. Ну, много чего надо сделать. И мы, конечно, как партнёры, как друзья, как коллеги, всегда готовы поделиться своим опытом. Астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Кама Гогиа иазгәалҭеит, Урыстәылатәи рколлегацәа ирҿырҵааша шмаҷым. Ҳара ҳхықәкы астатистика аганахьала аҿыцрақәа ралагалара ауп ҳәа азгәалҭеит астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы. Ақыҭанхамҩатә шәҟәынҵара аплан аҿгьы иаҳзарбуп, урҭ Урыстәыла уажәы амҩаԥгара иаҿуп, ианалго аламҭалазы дара ишымҩаԥыргаз аметодологиагь ҳарҭоит, иҳацхраауеит, ҳаргьы ҳазқәыԥшыша ак ҳауазар акәхап. Аԥсни Урыстәылеи рыстатистикатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа Александр Суринови Кама Гогиеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.